Enw i yw Dr Rachel Rahman a dwi'n uwchdarlithydd yn yr adran seicoleg ym Prifysgol Aberystwyth. Un o'r heriau gyda derbyn gofal iechyd mewn ardal gwledig yw y weithiau pelltiroedd sydd angen i rywun i teithio i cyrraedd, ysbyty neu pwyntiadau, ac hefyd y diffyg rhwydwaith trafnidiaeth sydd ar gael i gefnogi bobl. Felly, mewn cydweithrediad gyda Bwrdd Iechyd Hywel Dda, dyn ni yn Prifysgol Aberystwyth wedi sefydlu a gwerthuso gwasanaeth teleiechyd i galluogi bobl sydd yn derbyn gofal lliniarol i derbyn cefnogaeth seicolegol o'i cartrefi yn yr ardaloedd gwledig, yn lincio trwyddo i'r gwasanaeth yn Bronglais yn Aberystwyth. Pwrpas yr ymchwil oedd i gweld sut oedd bobl yn profi i derbyn gwasanaeth yn y ffordd yma, ac hefyd sut oedd rhywun oedd yn darparu'r gwasanaeth yn chwilio'r profiad. Yn y broses, wnaethon ni chwilio bod cleifion yn hynod o bositif, bod hwn wedi galluogi nhw i beidio teithio gymaint, wedi rhoi mwy o egni iddyn nhw a rhyddhau y dydd i wneud gwahanol bethau, ac hefyd wedi helpu creu berthynas da, ac hefyd bod bobl yn teimlo fwy cyfforddus yn eu cartrefi eu hun i trafod materion fwy personol. Ar sail hyn, dyn ni wedi llwyddo i newid strategaeth y gofal lliniarol Hywel Dda, sydd yn golygu bod y gwasanaeth yn barhau a bod yn galluogi bobl i derbyn y gwasanaeth yn y dyfodol. Effaith yr ymchwil oedd i llunio polisi, strategaeth a sefydlu gwasanaeth newydd i gleifion gofal lliniarol, a oedd yn golygu yn ystod y pandemig ac i'r hirdymor y bydd hwn yn hwyluso mynediad at gwasanaethau iechyd i trigolion canolbarth Cymru.